Time for the main event. So let's get it on. Asinan, Bato, Toledo City. Bakbaka na. Team Cebu City versus Team Consolacion. Team Consolacion, Tonton Jobil Jomar versus Team Cebu City, Sadam Kulapo Jobert. Game 1 mga birds. Jason de mga birds ang ikatulo sa Team Cebu City. La, kariha. 1-0 na, 1-0. Sugod na. Wala jump back ang atong korte diri ha sa Asinan, Bato, Toledo City. Okay na atong bagbakan diri, sponsor ni sa WCC Canilio Canoy Brothers. Sila si Wilbert og si Wiggy. Og happy belated birthday ni Boss Wiggy. Nako, Kulapo, babag na. Aksyon nag kaya bukat. Bundak. Wait. 2-0 na, 2-0. Servisyo Tonton. Shout out ha ni Bostoni og ni Mama Maricel pa sa timpo. Lakuha pa. Bang! Kinsay sagang. Ditsog na siya ray. Mindutoy. O magbundak, masiyar na yun. Oh, Kulapo. Para uno. Point mga birds. 1-2 na. Boss Rilayar. In attendance. Kulapo. Para Iguales. Kulapo. Lamos. Tara. Bang. Lah, kombate. Bombahi. Birahi. Chachahi. Iya, tara. Bagdok na. Tonton. Namugha na kahoy. Gipon ang Jubil. Sa viewhan ng Jubert Parsinas. Para netbag. Iguales 2 na mga birds sa atong game 1. Main event bakbakan. Shout out ni Boss Ronald Magallanes, Boss Cindy Boy Baramida, Kulapo Pictos. Shout out sa ni Atan Lilo og ni GC Datsi Niralaw. La. Yay, Kulapo! Pamugong Kulapo! Out ball. Side out. Iguales 2. La. Tara, Jobert. Two-shot combination. The TikToker on the attack. Kuha pa. Lambos. Wala. Linambusay na kini. La. Wala. Kuha na. La. Wala, gilampurnas ng bola ni Jomar Roma. Dapay kang Kulapo. Kuha pa. Binukbukay na mga birds. La. Gimakmak. Bang! Bang! Woo! Ring! Lawya! Woo! Kulapo. Kuha gyapon. La, nakabalit problem. Ay! Out ball. Woo! Pak. Wala, jump back atong korte diri sa Asinan, Bato, Toledo City. Jump back na dara. Puno kay sa atong mga kabubord sire. Okay ni serbisyo para Tris. Iguales. Bang bundak. Gipunan. Napag yun. Okay, Kulapo. Out ball. 3-2. Servisyo Mr. Explosive Jobert Parsinas. Wala, para 4 na yung mga birds. Kulapo, may pusing na sad. Netbag si The King Jomar Roma. 4-2. Pabor sa Team Cebu City. Para 5 mga birds. Hala, kaniha. Uyay, gatapok ng tais kanding. Bang, kuha gyapon. Dapa! Kinsay sa gagana. Grabe ha. 4-2. Servisyo Jubil. The high fly spark. Ay, little fly. Kulapo. Spikean. Grabe, Tonton. Mamma mia! Grabe, Tandero spike coming from Tonton Kaban. 3-4 na. Wanas Tonton. High blood as Tonton. Jubil on the attack. Good item na naman. 4 igualis na mga kabards. Kene para Labaw.
Kulapo, yay, change position. Si Mr. Explosive Jobert Marcinas. So si Kulapo is the best. La. Ay, Master TikToker, ilaw tunnel. 5-4, 5-4. Servisyo Jubel. La. Atong organizer ng atong bakbakan niya si Boss Ariel Bindanillo. May olbo ang panaglalis, may olbo ang panaglalis. Okay. May olbo panaglalis mga words. Kay sod kayo ang naigos mula. Dili ma-determine kung out ba ang mula o in. Ya, atong organizer. Boss Ariel Bindanillo. On sa decision sa mga officials. Dead ball. Not counted. Dead ball. Okay, dead ball mga words. One at a time. Let it go. 4-5 in favor of team Consolation. Here comes Jubel para size. Kulapo. Jubel, Mikamang. Pick ang Jobert. La. Jobert and Kulapo. Combination. Kulapo again. La, kini pagkakataon. Bang! Full throttle na ang team Cebu City. Side out. Bola sa team Cebu City. Servisyo Jason. The Master TikToker. Ay! Buyok! Lamia pagkapiktos. Hingga kalapoy. Igual 5 na mga words. Kini para sa kinsa kay makaunag change score na Master TikToker. Milayat. Jomar. Hala. Out ball. 5-6 change scored. This halftime is brought to you by the Crunchy and Tasty Maricel Anthony Chicharon. Pwedeng all lamin sa sarap. O ang Dins Hollow Block diya sa Ilaya Dumanog for your construction needs. O ang Jorkin Construction Supply. Kontakan ninyo kung nagkinanglan mong mga graba. Ano po? Jorkin Construction Supply. City 5. Servisyo Jason. Iya Jomar. Hala. City 5 mga board sa ato score City 5. City 5. Here comes Tonton Kaban. My friend. Ay, nasuod pa. Bundak ng TikToker, kuha. Giletan Jobert. Quick! Jomar. Tutut. Netbag. Puntos. Size City. 1 point ball game mga birds. Servisyo Tonton Kaban. Bang kasakita. Sakita naman na Tonton. Iguali City na. Sakita ni servisyo Tonton. Pamalian mang kontra. Out ball. Pagan sibilyan. Murag nikuto itong kamot sa bata. Murag piang ito. Servisyo Kulapo is the best. Iguali City. Gilabas gawas. 8 City na. 8 City mga birds. Servisyo Kulapo. Tonton, let it fly. Kulapo, firing. Answer by Jomar Roma. Kulapo na naman. Jomar Roma. Tonton, Kaban. Tombido Kanti on the attack. Pasok. Abi menakog out kay Servisyo the King Jomar Roma. Dara. Bang! Hari na. Servisyo Jomar Roma. Tonton agay. Ni oplok man ton. Wa kabutog bumbang Tonton. May kagar. Oplok.
Servisyo Jobert. La, sagang. Ala, overhead. Auto. Kita marutan na ng Servisyo Jobildo Cante. Sagang. Mamma mia! Pukot! Bang! Bunal na san! High blood na sa Jubil! Saka na sa dugo, Jubil! Ora was my friend! Tinggal dari profesional dari pili. Oh, gila. Atan my friend, oh. Hoy, matinggal ko lang po kung may profesional dari pili. Okay, back to the ball game. Profesional na jong mo may profesional ba? 7-8. Servisyo, the TikToker. La, Jubel. Tonton. Overhead shot. Good item. Stay. Igual Soso, servisyo Tonton Kaban. Win! 9-8. Last 3, last 4 na mga ka-birds. Pabor sa Team Konsolasyon natong game 1. 1 point lead. Noy kini para Gis na. Kuha. Jumar. Lupat si Jumar. Lah. Jubel. Grabe. Makapi ang tiraha. Thrown with bad intention. Shout out ni Papart Eric Lasarte. Og ni Manuel Isertraya. La! Jumaruma! Onsi for the win na ang Team Konsolasyon sa atong game 1 mga kabords. Servisyo Tonton mga kabords. Tanaw na to. Madaog ba? Ay. Lobo. Gilupat ng Jubil. La, pugong Team Cebu City. Naka-side out pa. Naka-side out pa ang Team Cebu City. Ano na pa'y dugo, galatay sa kaugatan sa Team Cebu City. Okay mga kabords, back to the ball game. 11-8. Last 4. Last ball. Kuha, Tonton, babag. Jomar, kuha pa. Tonton again. La, kini. Kuha pa. Bukbuk. Napag yun. Kukot ang tira ni Master TikToker. Side out. Atong servisyo pagka-best serve na to 2,000. Servisyo. The King Jumaroma. Susubukan ipanalo ang game 1. Tonton. Ay, bukya. Kuha na. Kuha pa. Ay, adto na Minoy. Adto na Minoy. Inside yung kayo. Igoro skanding ang linya. Netrapo. Last 4, last ball. Bola sa Team Cebu City. Kini para Noy Bina. Jobert. Tonton sagang. Jobert may posing. Overhead. Gitubag ni Jumaroma. Daking again. Bang! Hibiludin siya. Thrown by Mr. Explosive Jobert Pasinas. Wala, tapog na. Jomar! Wala. Team Konsolasyon. Keep fighting. Outball! Outball si Kulapo. Ito, another chance sa Team Konsolasyon para ipanalo ang game 1. Servisyo Jubildo Cante. Kene. Tonton. La. Jomaruma. Ini. Bukya. Kuha pa. Hala ka diha. Lobo. Bang! Outball si Tonton. Napan ako. Binigyan pa ng pagkakataon ng Team Konsolasyon ng Team Cebu City. Buhay pa mga kabords. 8-11. Sige lang.
Hindi mo na dipisa ni Tangkan. Servisyo, the TikToker. Jason de la Serna. Kuha. Ay, overhead. Jomaroma. Ipit si Idol Jomaroma. Pagan pa si Bilian. Noemi, last 3 na mga kabirds. Last 3, last ball. Last 3, last ball. Servisyo the TikToker para Jis. The TikToker on the attack. Balik tol. Adin by Kulabo. Mama mia. Tuturutut. Tuturutut. Giba si Tonton Kaban. Jis on sina mga kabirds. Woo, trilingan eh. Wana, kibot-kibot ng lubutan sa mga nakasugal, mga birds. Wana mga birds, igualis para igualis. Tonton, down. Alay, Jumar! Balik, Jumar! Bang! Gilatos na din eh. Jumar agin. Lahat din eh. Tonton. Bang! Kuha pa. Wala po, Pictos. Tonton, di kamang. Wana, lugaw na. Woo! Mamma mia! Idol Jomer Pansinas finishes the game. Woo! Babang! Binaril ni Idol Jomer Pansinas. Iguales 11 mga birds. Huyawan yung mga tao. Grabe. Iguales 11. Hinugtanay nas bakos mga birds. Wala ne. La, hugtig yung bakos ninyo. Dapa, Jubil. Hala, gilabas gawas. Woo! Side out. Ha? Tara, gayaw yan. Nakaabay yung partner. My friend. Grabe yan. Okay. Naghanag yung kayong niambit sa bula mga birds para irigla ni. Ala, kaniha. Parigla sila. La, dapat tonton. Bang! Binatuay na sakto ni. Inside. May daw ka ang team consolation sa game 1 mga birds. Atangin ninyo atong game 2.